أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобал дойла. Дала шен дуьхьа дойла вай лелош дерг. Сийлахьчу АллахӀ Дала шена жоп луш хила долуш долу, хӀокху дийнахь чохь долуш долу сахьтана чу нисдойла вай. ХӀораза хьехам дӀаболабалале, оцу чохь шок йоьттуьйтуш телефонега. Делан дуьхьа дӀаяйа хьан телефон. Мазиг чохь шок хӀунда йоьттуьйту ахь цуьнга? Яа ма ду иза. ثمانون وصية لتكون من أهل الجنة. Вай дуьйцуш охьадогӀуш дара, ялхолгӀа хьехам бу вай. Ялсаманен чу ваха 40 бахьана дуьйцуш дара вай. КхидӀа дуьйцуш, 38-гӀаниг, ялсаманен чу вуьгуш хила долуш долу, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгал а даьккхина хила долуш долу Ӏибадатех и, иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен тӀехь суннат а дина, вай сутур а дина хила долуш долу белхашех ду АллахӀ Дела хьехавар. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь омра до вайга ша хьехаварца, иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен суннатехь а, и АллахӀ Дела хьехавар дозалла дуьйцуш, вуно дукха хьадисаш даьхкина. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا, боху. ХӀай ийман диллина нах! ХӀай ша цхьаъ вина хила болуш болу шен лайш! اذكروا الله ذكرا كثيرا. Ша дуккха а хьехавелаш, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Ша дуккха а хьехавелаш. Иштта вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь боху: ما عمل آدمي عملا أنجى له من عذاب الله من ذكر الله. Адам лай, адамо, адам доьзалхочо вай ду-кх уьш. Цо цхьа а Ӏамал, Ӏибадат дийр ма дац хьуна, шелла чӀогӀа жоьжахатенах и хьалхавоккхур волуш, АллахӀ Дела хьехаварел а. Цхьа а Ӏибадат каро ма дац, меллакхчий а, жоьжахатенах шелла чӀогӀа хьалхавоккхур волуш Дела хьехаварел а, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела даимана Дела хьехош хила болуш болу нах а, уьш ша жоьжахатенах кӀелхьарбевр болуш бу-кх кхана долчу къематдийнахь. Ткъа жоьжахатен кӀелхьарваьлларг, иза ялсамане чу гӀур ву-кх. Дала царах дойла вай, сийлахьчу АллахӀ Дала ша хьехавар марза дойла вайна. Цхьа къонах тӀевеара вайн Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо элира: يا رسول الله, хӀай Делан Элча, хӀай Делан Элча, إن شرائع الإسلام قد كثرت علي, бусалба динехь белхаш дуккха а бу, уьш дуккха а бу, делахь а шена цхьа боху бийцахьара ахьа, أتشبث به, эцунах тасалур вара ша, цу тӀехь Ӏибадат а деш ша, Далла дуьхьал вахар цу тӀе къахьоьгур дара ша, белхаш-м дуккха а бу исламехь, делахь шена гуттар а чӀогӀа цхьа деза Ӏибадат дийцахь а, элира Делан Элчане иза къонахчо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано хӀун аьлла цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. Дела хьехаварах хьайн мотт бакъ ма балийталахь, аьлла-кх. Дела хьехаварах хьайн мотт бакъ ма балийталахь, аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏибадаташ дуккха а ду, ламазаш ду, кхидерг ду, кхидерг ду. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу юккъехь, цо шега цхьа Ӏибадат дийцахьара ахьа, эцу Ӏибадатах чӀогӀа тасалур вара ша аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дела хьехавелахь, эцу Дела хьехаварх хьайн мотт бакъ ма балийталахь, элира цуьнга. Цуьнга аьлла ду иза, вайга массаьрга а ду-кх иза. Цундела Делан Элчан весет ду, вайга дина хила долуш долу весет ду, бусалба вежарий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано Дела хьехаварехь шайн мотт мукъа ма битталаш боху вайга. Дела хьехавар хьокъехь, зикар дар хьокъехь Дала мукъалахь, иштта хутбангахь тӀекхочур ду вай, цигахь гуттар чӀогӀа дуьйцур ду вай, Дела хьехавар хьокъехь хьалха вай дийцам дийцинера иза. И Дела хьехавар а, вай дуьйцуш хила долуш долу ийман декъошех а цхьа дакъа а ду-кх иза. ХӀунда аьлча Дела хьехавар, иза АллахӀ Дела везар ду. Дела хьехавар Ӏаддитина, гӀийбат, бухӀтан, кхидерг, кхидерг, дуьненан къамел, политика юьйцуш валахь, Дела Ӏад витина, Дела хьехавар Ӏаддитина хьо кхиниг дуьйцуш валахь, цо хӀун гойту аьлча, хьан даг чохь дерг хьан гойту-кх. Дела вовзаш хила болуш болчу наха хӀун боху? Аса лайно деш хила долуш долу къамел цуьнан даг чуьра хьадолуш ду. Хазаниг дуьйцуш валахь, диканиг дуьйцуш валахь, дог цӀена ду шуна цуьнан. Нагахь санна пайда боцуш хила долуш долу хӀума, эхартахь хуьлийла иза, я дуьнен чу хуьлийла иза, цхьа а пайда боцу къамел деш валахь, я боьха къамел деш валахь, иза цуьнан деган мах бу хьуна боху. Цундела Дала дегнаш цӀандойла-кх вай массеран а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везарехь дузийла-кх вай дегнаш, бусалба вежарий. 32-гӀаниг. Хьайн бусалба ваша волчу зиярате вахар. Я хьайн гергара нах болчу зиярате вахар, уьш хӀун деш бу хьажар, царна тӀехӀоттар. Бусалба динехь бух буй цуьнан аьлча, вуно чӀогӀа бух бу-кх цуьнан. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даиманна а шен асхьабаш сутара беш, эттехь Ӏамийна бу-кх, вовшех вежаралла леладарехь а, вовшех зияраташ дайтарехь а, вовшех цхьаъ а цхьана денахь я шина денахь гучура ваьлча, сихха, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шегахь масал гайтина-кх, масалан, шен маьждиге лелаш хила болуш болу нах цхьаъ юкъара ваьлча, иза хьанех хӀун хилла те олий, сихха хоттуш хилла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта могуш воцуш цхьа сахьаби, могуш воцуш ма хиллинехь, и волчу зиярате воьдуш хилла иза. Цундела хаза хин долуш ду масал вайн элчангахь ду-кх вайн, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн элчано боху: «ألا أخبركم برجالكم من أهل الجنة؟» Ша шух ялсамане чу гӀур болу нах бийций ша, элира цо. Ша ялсамане чу гӀур берш бийций шайна аьлча, вукхара элира: «بلى يا رسول الله, Делан элча, бийцахь шайна оцу ялсамане чу гӀур берш». Пайхамара элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «النبي في الجنة», пайхамар ялсамане чу гӀур ма ву, «والصديق في الجنة», ялсамане чу гӀур ма ву, «والشهيد في الجنة», Делан дин айба гӀерташ кхеллина хила волуш верг ялсамане чу гӀур ма ву. «والمولود في الجنة», жима долуш, дӀакхелхина хила долуш долу бер, иза ялсамане чу гӀур ма ду. «والرجل يزور أخاه في ناحية المصر لا يزوره إلا لله عز وجل في الجنة». Иштта генахь валахь хӀетте а, шен бусалба ваша волчу зиярате воьдуш хила волуш волниг а, Делан дуьхьа цуьнца гергарло лелош, Делан дуьхьа и волчу зиярате вахана хила волуш волниг а, и зиярат лелош верг а, иза а ялсамане чу гӀур ву, элира вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу хьадисангахь вайна боккха пайда бу, вайна боккха кхаъ бу, хьайн гергарлонаш леладар хуьлу хьан, хӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала аьлла, шен гергарлонаш хӀиттина хила волуш волниг а, дуьнен чохь хьан гергарлонаш лардина хила волуш волниг ша шен къинхетамах хӀуттур ма ву иза. Гергарлонаш тесна дитинарг, и гергарлонаш Ӏаддитинарг а шен къинхетамах хадор ву ша боху, сийлахь волчу АллахӀ Дала аьлла, вайн элчано дийцина а ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа 13-гӀаниг а, хьайн ризкъанах кхиниг кхетийтар. Иштта салам даржадар а. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ибн Салам кӀант Ӏабдуллас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар хӀижрат дина Мадинате хьавалале, жуьгташех хилла а волуш, оцу жуьгташна юкъахь уггар тоьллачу Ӏеламчу нахех Ӏелам стаг хилла иза церан. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат дина хьавеача, и баккъала элча вуй хиъна, цуьнга ийман дина, пайхамаран сахьаби хилла иза, Дела реза хуьлда цунна. Цо дуьйцу, Делан элча Мадинате хӀижрат дина хьавеанчу хенахь, нах чӀогӀа самукъадаьлла бара. ЧӀогӀа самукъадаьлла бара, Делан элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьавдира уьш. И вогӀуш ву, тӀевогӀучу хенахь тӀебахара уьш, берриге арабевлира уьш. Массара а го бира цунна. Ша иштта тӀевахара цуьнга хьажархьама. فلما رأيت وجهه, шена цуьнан юьхь, дуьххьара Делан элчан юьхь шена гинчу хенахь. Дуьххьара шена Делан элчан юьхь гинчу хенахь, шена хиира-кх, أنه ليس وجه كذاب, харц луьйчун юьхь ца хилар билгалделира шена. Делан элчан хаза юьхь гинчу хенахь, и харц луьйш воций хиира шена, цуьнан юьхь сибатца а. وكان أول شيء تكلم به أن قال, цу дуьххьара Делан элчано олуш хила долуш долниг а хилира хьуна эцу нахе а, أيها الناس, элира Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара ша хӀижрат дина Мадинате хьавеанчу хенахь, шена цигахь болх беш болчу наха шена го бинчу хенахь, Делан элчано дуьххьара дина хила долуш долу къамел хьовсийша ша. ХӀай нах, элира цо, вовшех доцчун ризкъ луш, шайна юкъахь цхьа а меттиг ца вуьтуш, шайн ризкъанах кхетуьйтуш хилалашний, وأفشوا السلام, шайна юкъахь салам даржаделашний, وصلوا الأرحام, шайн гергарлонаш хӀитталашний, гергарлонаш ларделашний, уьш догӀа ма догӀийталашний, уьш диц ма далийталашний. وصلوا بالليل والناس نيام. Дукхах болуш болу нах гӀопал хилла замангахь гӀитташ хиллашний, ламазаш деш хиллашний, تدخلوا الجنة بسلام. И белхаш аша лелабахь, кхана долчу къематдийнахь марша вогӀийла хьо бохуш, аса малайкаша кхаанаш бохуш, ялсамане чу гӀур ма ду шу, элира вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дуй хала хӀума аьлча, хьайн далахь, хьайн рицкъанах кхиниг кхетийтар а, хьо воьдуш вогӀучунах салам далар а, хьайн гергара нах цаьрца гергарло кхидӀа а леладар а, буьйсанна ши ракаӀат дина, хьала а гӀеттина, ахь ламаз дарий, и болх бича Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай хӀора ялсамане чу гӀур ву боху, бусалба вежарий. Дала иза ялсаман охӀланах дойла вай. Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, ша элира боху, хӀай Делан Элча, أخبرني بشيء إذا عملت به دخلت الجنة. Шена цхьа Ӏамал-Ӏибадат дийцахьара ахь, и Ӏибадат дичи, АллахӀ Дала ша ялсамане чу вогӀуьйтур волуш. И Ӏибадат дичи ша Дала ялсамане чу вогӀуьйтур волуш, Ӏибадат дийцахьара ахь шена боху Абу ХӀурайрас вайн Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Ма деза хаттар ду цо динарг, ма чӀогӀа хаттар ду цо динарг. Тахана Делан Элчанна вай тӀекхача йиш хилча а, вай а хаттар лора иза хаттар. Делан Элча шаьш ялсамане чу дуьгур долуш долу Ӏибадат хьехахьа тхуна аьлла. Абу ХӀурайрас вай массарна а и хаттар делла, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делла хила долуш долу жоьпе ладугӀур ду вай. Цо элира кхай Абу ХӀурайрас: أفش السلام, салам даржадеш хилалахь, السلام عليكم ورحمة الله, Делера салам-маршалла хуьлийла хьуна, Делера къинхетам хуьлийла хьуна, Делера беркаташ хуьлийла хьуна бохург ду-кх иза салам далар. Ма доккха беркат ду иза. Ма хаза къамел ду иза. Оцу саламах долуш долу беркаташ Дала мукъалахь, АллахӀ Дала ма пурба лахь, дуьйцур ду вай. وأطعم الطعام, хьайн рицкъанах кхиниг кхоьтуьйтуш хилалахь. وصل الأرحام, хьайн гергарлонаш ларделахь. وقم بالليل والناس نيام, нах бийшина болчу хенахь гӀатталахь, оцу хенахь Ӏибадат делахь. Оцу хенахь ламаз делахь, تدخل الجنة بسلام, иштта хьайн саламаш луш, цхьа а шенгахь кхерам боцуш, ялсамане чу гӀур ву хьо, элира вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ХӀурайрате. Цуьнга аьлла, вай даим олуш ма хилла, вай массаьрга а Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаделла жоп ду-кх иза. Хала ду иза, салам дала тӀекхаьччу хенахь. Ассаламу Ӏалайкум, Делера салам-маршалла хуьлда хьуна бахар. Ассалам бохург Делан цӀе ю, сийлахь волчу АллахӀ Делан цӀерашех. Цундела и салам далар, иза чӀогӀа деза ду иза. Бусалбачу нехан кхечара хьакъастош, церан билгало ю и салам далар. Иштта хьайн рицкъанах кхиниг кхетийтар, хьайн са яьлла хила йолуш йолу хӀума, сов яьлла хила йолуш йолу хӀума, лула яхийтар, кхечахьа яхийтар, я цхьа байш кхобуш, цхьаъ ялахь, я цхьаъ валахь, и цига кхачаяр, мелла а тӀехь сутара хиларий, хьайн гергарлонаш ахь лардарий, буьйсанна, жима гӀеттина, хьала гӀеттина, оцу АллахӀ Далла Ӏибадат дарий, и болх бинарг Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу шина хьадисехь ялсамане чу гӀур ву боху. Ялсамане езачунна яккха агӀо буй те аьлча, бусалба вежарий, валлахӀи, бу-кх. Мелла лакхара даржанаш даха йиш йолуш ду-кх вай тахана. Ӏибадат дойла ю вай. Массо а аьтто бу вай, Ӏибадат дичхьана а, кхана долчу къематдийнахь а кечам бан агӀо бу-кх вай. Дала сутара дойла вай, кхана долчу къематдийнахь а, мелла а оцу ялсамане чохь лакхара даржаш хьадахарехь. Иштта Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن في الجنة غرفا». Оцу ялсамане чохь цхьа гӀаланаш ю. «يرى ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها». Иштта тамашийна гӀаланаш ю уьш. Арахула чу хьаьжча хенахь чу а гуш, чуьра ара хьаьжча хенахь ара а гуш, чекх ца гуш гӀаланаш ю уьш. Оцу замангахь, иштта аьллехь, тахана вай цунах жимма кхета, Англи хуьлийла иза, я кхидерг хуьлийла иза, чекх ца гуш хила йолуш йолу. «أعدها الله», хьанна кечйина ю и гӀаланаш, оцу ялсаманен чохь аьлча, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхиниг шен рицкъанах кхоьтуьйтуш волчунна а, нахана юккъехь ша лелачарна саламаш луш волчунна а, буьйсанна хьала а гӀоттуш а, ламаз деш хила волчунна а кечйина ю сийлахь волчу АллахӀ Дала и гӀаланаш боху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала чу даха пурба лойла вайна. 34-гӀниг. Хаза хин долуш долу гӀиллакх. И хаза хин долуш долу гӀиллакх аьлча, эца юкъадогӀуш вуно дукха хӀумаш ду. Эца юкъахь хила йиш йоцуш вуно дукха хӀумаш ду а, йоккха тема ю иза, делахь а хаза хила долуш долу гӀиллакх доцца аьлча, хӀун ду те аьлча а, Дала, Делан Элчано мага а дина, я Дала, Делан Элчано де аьлла хила долуш долу хӀума, къонахчуьнгахь ала, лело там болуш хила долуш долу хӀума, иза ша дерриге хаза гӀиллакх ду. Къонахчуьнгахь ала, лело, шегахь гайта там боцуш хила долуш долу хӀума, иштта Къуръано, суннато а ша сийсаздеш дийцина хила долуш долу хӀума ша дерриге а иза ирча гӀиллакх ду-кх. Цхьа а шеко йоцуш, кхана долчу къематдийнахь Делан Элчан гонахьа дукха нах хир бу, бусалба вежарий. Дуккха а бусалба нах, дуккха а къонахой гуллур бу цуьнан гонахьа. Оцу дийнахь Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора а цуьнан мелла уллехь хила гӀерташ, хӀора а чӀогӀа цуьнан уллехь хила гӀерташ, уллехь хила лаьаш хир ву-кх. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана долчу къематдийнахь, оцу хенахь, шен уммат шен гонахьа гулдинчу хенахь, шена уггар уллехь хин веггий, шена уггар дукха везан веггий оцу дийнахь, иза ву шуна, ша дуьнен чохь волчу хенахь хаза хила долуш долу гӀиллакхашкахь хилларг. Шегахь долуш долу хаза гӀиллакхаш лелийнарг, иза шен уггар уллехь хир ву боху-кх вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Мила ву те вай кхана долчу къематдийнахь Делан Элчанна уллехь хила ца лаьаш? Ша деллий шен дукха вай цуьнан уллехь хила лаьаш. Цундела тахана хӀун дан деза вай? ГӀиллакх. ГӀиллакх хила деза. ГӀиллакх далахь къонах ву хьо, гӀиллакх дацахь къонах вац хьо. Хьо мух валахь, хьуна хьо мух кхетахь а, хьоьгахь гӀиллакх дацахь, хьо къонах вац хьуна. Баккхийчеран лерам беш вац, хьо къонах вац хьуна. Воьдуш вогӀучу хенахь хьайн ден-ненан цӀе хьо ларъеш вацахь, хьо къонах вац хьуна. Воьдуш вогӀуш араваьллачу хенахь хьайн къоман сий хьо лардеш вацахь, хьо къонах вац хьуна. Хьо керста нахана юккъе нисвеллачу хенахь хьайн бусалба дин цӀе бехъеш валахь, хьо къонах вац хьуна. Цундела хаза хила долуш долу гӀиллакхаш юкъадохуш, вуно дукха хӀумаш ду, сийлахь волчу АллахӀ Дала хаза гӀиллакхаш лойла вайна. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукхах болуш болу нах, оцу ялсамане чу баханчарах дукхах болуш болу нах, уьш ялсамане чу бахийтина хила долуш долу Ӏибадат, я уьш бахийтина хила долуш долу бахьана хӀун ду дуьнен чохь цара лелийнарг аьлча, Делах кхерарий, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза хила долуш долу гӀиллакх ду боху. Хаза хила долуш долу гӀиллакхий, АллахӀ Делах кхерарий. Дукхах болуш болу нах и ши гӀиллакх бахьана долуш ялсамане чу баханаш хир бу-кх. ТӀаккха: «وأكثر ما يدخل الناس النار الفم والفرج». Ткъа жоьжахатен чу бахана хила болуш болчарах дукхах берш жоьжахатен чу кхийсинарг хӀун хир ду те аьлча, иза дера ду а, оцу адамийн бехке меттиг а, оцу бехке меттиг цо дола ца дар бахьана долуш. Иштта шен метта дола ца дар бахьана долуш, и мотт бахьана долуш, дукхах болуш болу жоьжахатен чу баханарг иза хир ду боху. Цундела вай даимана дуьйцуш ду а, и мотт Ӏалашбар, хӀунда аьлча и мотт Ӏалашбахь, и мотт чӀогӀа доккха беркат ду иза, нагахь санна цуьнан цӀахь АллахӀ Дела хьехавахь, нагахь санна оцу маттаца хаза хила долуш долу гӀиллакхаш ахь хьадийцахь, хаза хила долуш долу хӀума дийцахь, диканиг омра деш хьо хилахь, вочун наха вониг билгалдоккхуш хьо хилахь, ирча хила долуш долу хӀуманна инкарло еш хьо хилахь, кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала хьан бен болуш болу лерам АллахӀ Далла бен хуур доцуш, оццул АллахӀ Дала ойбур ву хьо. Амма оцу метта дола ца динчул тӀаьхьа вай хӀора а чӀогӀа сецвоккхур волуш, оццул боьха меже ю-кх и мотт, нагахь санна вай цуьнан дола ца дахь. Иштта вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша кхана долчу къематдийнахь ялсаманен чохь уггар тоьллачу меттехь, уггар сийлахьчу меттигехь, цуьнан ялсаманен тӀе ма лоцу, дуьнен чохь хаза гӀиллакхаш лелийна хила волуш волчунна. Цундела и хаза хила долуш долу гӀиллакхаш, уьш лелийнарг дуьнен чохь хьала а ваьа юьхькӀай хир ву иза, кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дела шен гечдина а карор ву-кх цунна. Цундела и хаза хила долуш долу гӀиллакхаш лело деза, ша волчу хенахь лело деза, ша араваьллачу хенахь лело деза, ша машен чохь воьдучу хенахь лело деза. Жима новкъарло, шен новкъарло ма-йиннехь, боьха хӀумаш юьйцу вай, галдаьлла хӀумаш дуьйцу вай, собар дац вайга оцу машен чохь. Жима цхьа жуьгали догӀу, цхьа пекъар ваха, цунна тӀехула довла гӀерта вай. Цундела вай бусалба вежарий далахь, вовшех лерам беш хила дезаш ду-кх вай. Вовшех лерам беш хила дезаш ду вай, бусалба стеган даг чохь цкъа а хир яц куралла. И жуьгулиш йоцуш, хьахкӀиж йоцуш, лелла ма дай вай цхьана хенахь, цундела дукха хьерадовла ца деза, шен хьал дагадаийта деза, ша мила ву хаа деза. АллахӀ Дала бӀаьрганегӀа туху заманга хьаоьцур ду вайгара, вайгахь долуш долу ша берг бахам нагахь санна, АллахӀ Далла вай шукур ца дахь, АллахӀ Делан дин тӀе вай ца дерзахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ша везар, шен элча везар лойла вайна. ЛадогӀа.